ken gitara agtukatay agkanta idanggay tay intay sala ragragsak tay ken kuana daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo umay kayo tagragsak tayo nagapu amin iti Ama ibalay giken piksa amin nga imbag ken ginawa salon at biag ken piksa daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo umay kayo tagragsak tayo nagapu amin iti Ama ibalay giken piksa amin nga imbag ken ginawa meron at ken sak daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo umay kayo tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasa kumamet Kakabsat ti Dios adda plano na kada tayo. Tunggal maysa kada tayo adda napintas a plano na kada tayo. Kadawyan na jay plano na no daduma hanga maibagay ijay kayat tayo. Lokatan tayo ti puso na ken panunot tayo. Palubusan tayo ti Diyos, nga iso ti aggaraw iti biyag tayo. Agtalit tayo, iti grasya ken bendisyon na. Tapno maikarita ang makiranod iti dati na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Iti si bababawi a puso ko na tayo, agkon pisarak, iti Diyos aman nakabalin amin. Ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko unay. Isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga sika, Apo mga sika, pakawanem basbasol mi, bidot nagkurkurangan mi, katalawen nakam kadi, nakalmesan na kempus pusumi. Kristo mga sika, Kristo mga sika, pakawanem basbasol mi, bidot nagkurkurangan mi,
Ketalawin nakam kadi nakalmesan na kempus pusumi apu mga sika apu mga sika pakawan embas-bas sulmi bidot nakurkurangan mi ketalawen nakam kati nakalmesan na kempus pusumi nakalmesan na kempus pusumi. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Iti kangatwa. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Kat dito'y dagakapya kadagiti tattawa na imbagtip. Imunan nagdaka, itanok daka, bagrok pabanda ka, daydayawen daka. Agiyaman kam ken ka gaputi na indaklan na dayag mo Diyos na ilangitan nga ari Diyos ama man nakabalin namin ket sika po Jesu Kristo bugbugtong nga anak Diyos nga apo kordero ti Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Diyos iti kangatwa Gloria iti Diyos iti sika mangita kadagiti basbasul ti lobo kaasyan na kami kaasyan na kami awatem kata itu arararaw mi ket sika situtugawiti makanawan ti Ama kasyan na kami kasyan na kami
Gloria iti Diyos iti kangatwa. Gloria iti Diyos iti kangatwa. Gloria iti Diyos iti Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, ipaayo mo kadi tatong palin mi adi agres at ti pagayatam, kat agserbi kam ken ka iti amin a puso mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso a makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw iti libro ni Propeta Isayas. Nisiru ti ari a pinili ti Apo. Dinutukan ka, ti Apo amang parmek kadagiti nasyon. Imbaon na amang parukma kadagiti nabilig nga ari. Ilukatto ti Apo kenkwana dagiti ruangan dagiti syudad. Tutukan ka at tumulong kadagiti Israelita nga adipen ko, dagiti tattao a pinili. Nikan ka iti kastaunay adayaw, siya ti Apo. Awan ti sabali a Diyos. Ited ko ti pigsa, amasapul mo, nupay dinak amam mo. Aramidik daytoy tapno maamuam ti amin na tao, iti amin asuli ti lubong, asyak ti Apo. Ken awan ti sabali a Diyos. Ti sao ti Apo. Itanokyo ti dayag, ken panakabalin ti Apo. Kantaan nyo ti Apo, iti baro a kanta. Kantaan nyo ti Apo, da kayo amin at tattao iti daga. Pakamuyo ti dayag na kadagiti pagilian, dagiti nakaskas daaw nga arabid na kadagiti amin a tao. Naindaklan ti Apo, ketrumbeng unay a may daydayaw, adada a pagbutngan, ngem dagiti amin a Diyosen. Taawan serserbi dagiti Diyosen, dagiti pagilian, ngem pinaraswa ti Apo, dagiti langit. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo amin at tattao, diti daga. Itanok yu ti dayag, ken panakabalin na. Dayawen yu, tinadayag anagan ti Apo. Mangitugot kayo iti sagot, ken sumrek kayo iti templo na. Agkawes kayo iti nadalos, da kayo nga agrukbab iti Apo. Agpagerger kayo iti sangwanan na, da kayo amin at tattao. Ibagayo kadagiti nasyon, agarin ti Apo. Awan to ti dumduma, inton ukumen na dagiti tattao. Di maibasa na adaw iti umuna as surat ni San Pablo kadagiti taga Tesalonica. Da kami atallo, Pablo, Silas ken Timoteo. Iturong mi daytoy as surat kadagiti kamkaming ti iglesia ti Tesalonica. Isuda at tattao ti Dios Ama ken tattao met ni Apo Heso Kristo. Sapay kumata adda kada kayo ti parabor ken talna. Kankanayon nga agyamang kami iti Diyos, may puon kada kayo amin. Ket idawdawata da kayo tunggal agkararag kami. Ta iti imatang ti Diyos ken amatayo, malagip mi ti
Panangipakita yu ti pamati yu, babaen ti panagbiag yu. Ti gaget yung agtrabaho, gaputi ayat, ken ti kinatibker, tinamnama yu, ken apo tayo a Heso Kristo. Kakabsat, ay ayaten na kayo ti Diyos, ket amumi a pinili na kayo nga agserbi ken kuana. Taiyegmi kada kayo tinaimbag a damag, saan laeng a babaen ti saok ken nananay a panagtalekmi iti kinapudnona, no di pay ket ti panakabalin ti Espiritu Santo. Amuyo iti panagbiagmi, idi nakipagtaeng kami kada kayo. Nagpaay daytoy a pagsayaatan nyo. Ti sao ti Apo. Agsaog o Apo, dumdumgin to'y adimen mo, at aking kadagiti sa uamaga, itetiang nanayong nabiyang. Alleluia, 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 alleluia. At aking kadagiti sa uamaga, itetiang nanayong nabiyang. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamet yan ka. Di pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may paay ken ka o Apo. Pimmanaw dagiti Pariseo ket nagtutulag da no kasano ti panangtiliw da ken Jesus kadagiti sauna. Imbaon da ngarod ken kuana dagiti pasurot da ken sumagmamano a Herodiano. Maestro kinuna dagiti naibaon. Ammumi asaan ka nga agululbod. Isurom ti podno maipapan iti pagayatan ti Dios. Di mo pakaringguran no anya ti kuna dagiti tao agsipod taawan idumdumam. Ibagamman ngarod kada kami no anya ti kapanunutam. Maisalungasing kadi iti linteg wenno saan ti panagbayad ti buis iti emperador. Nadlaw ni Jesus adakes ti panggepna ket kinunana, da kayo nga agin sisingpet, apay asuuten dak, ipakita yo man kanyak ti kwarta a pagbuisyo. Inted da ken kuana ti kwarta. Si asino ti akin ladawan ken akin nagan iti daytoy sinaludsod na ti emperador insong batda. Iti kasta kinuna ni Jesus, itedyo nga rod iti emperador ti kukwa ti emperador, ket itedyo met iti Dios ti kukwa ti Dios. Ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. The count of 3 at the count of 3, agigiddan tayo man nga aguyag. 1, 2, 3. Ni apay, aguyag ko na kang agkatawa. Tayo muna amisa ka, nakakaasid nga mang tip-tipad jay uyag da. Siyempre, nabudot angin taga po dahil ibilbilag tayo nga irik. Ya. O, kita man, nagputaw. Nalpasan di pa naguyag. Sardeng tayaw. Ya dalata. Hindi kalman sakbay ti misa. Kapot ag kurkursi nga kumatan. Uray no anak nga umay makibilag ti irek. How I wish nga how mo mangibagan no mano bolnos ko kumata umayak makibilag. Ag kurkursi nga idi aglusyon nak nalasin ko daytoy tammudo. Amoy ti tammudo. Nyawag yutoy. Hemmudo. Idinalasin ko, wan nalagip ko, daytoy ay daytoy four finger ko nga kanawan, right? O mayon to pilaan nga kitain madamdama after misa, tada baka ko nakaluklukon kayo. At na nagsinan X na.
No, di ag fingerprint tak, malasin di jay nagsinan X. Apa niya tinapasamag dahil nagsinan X. Di jay pakuros na, ni manang ko, kinumpay na. Nakatamad kami ijay nuang. Bulbulo dat jay kumpay na, pisyak dahil tay chesa. Nalunang ngam na kulbet. Buldak man ta kumpay mo, dimba der jay nuang ginuyod na. So, naiwat tanin. Di jay mo't pa kasjay na nga, dahil piglat na. No, dahil di amang kumot. Yak amo no niya ti utak na mo, dahil di nga lakay. Nagsasaruno ka mga agkakabsat, no agaramid ti sunay, yun no sunay. Anya ti sunay. Dahil tayo nagbubukal ng ikasjay mo. Koreando dahil dyan. Kada talina nga ikasjay mo, haan. Ay nalaing nga kag sunay, uray magmagnaak, ikasjay ko hangko pagdisun, iyadaga. Amang, kaya ka ikasjay. No, kayak nga dugalan ta ulo yo, talaga nga dugalan kayo, no kaya yo. Kaya, nagaramid ti sunay daading ko, kasi siyempre grade 3, actually, no grade 4. Di sunay ko, ay not sunay ko, iniyawat na di sa nga kasta, nga kastoy, nga kayo ti aludig nga pan na pinukan di kayo, nainted na di bunang nagngulngul pa imat, kasla mo lautak tayo angulngol, aramidam. Kasi mo mo grade 3, grade 4 ka mga anak, diyan ka mo na pa anak nga aramidam siguro. Agbali iso siguro ti kwa basta binaybayan nga agaramid hanna nga aramiden uri dagita project nga star idi kada ko hanna kayat nga aramiden ikayasan nak aramidem kunana kagapot ta nagdagsen mo data nga buneng nga nagdakkel ta ngulngol santo ta siyempre aludig ka na kulbet met diya mo mabaling nga tabtaban ko mga kasjay iso ti agtubtubay kami ingkas jay ko di buneng sa ko insultag ay, nagukap mo di nairaman mo nga natubay dato'y tammudo ko ni sa diya malagip ko dahil no apaya nga addakas jay na day jay nagkaputi sunay iso ti umuna nga tubtubayon mi ko nayo amoy iti sao nga tubay numang form ka iti tubayom jay sangol tubay ko nami diya amo na niya pangawag yo tabtabam ako tabtaban laeng nga natural ti tabtab ngam tubayom ipurmam han agkakaawatan tayo haan. Hello, mic test. Mang mangagdak. Hello. Adamot. Nagkakaawatan tayo. Agtubtubay, di jay. Di jay ti tubtubayon mi idi. No saan nga pasanga, ti palsiit. Di jay sunay, iso nakalaan na daytoy. Tubay, kuna tayo. Agtubay. Malagip ko launay, di ka eskulaan mi jay seminaryo idi. Taga Ipugaw, ti maysa kadagiti parents na. Diya ka mo no sino, tanang tatang, taga Bagyo, nga mga nagpadi datoy. Agdaldalos kami, ija ground. Kumpay, bunang, kadagwa ti pagdalos mi. Adakot silyo na nga, medyo natirad. Hamang nga dakkelang mga basit. Nang puted ti, kastoy kaluumag nga ta. Talapong nga pungwak. Nga sanga ti, naganan. Salang, you know salang? Sa bali tinasilang ngam salang anya tinasilang ulokin jakamon tinasilang pay. Salang. Edi kwan ukitan na. Kutin na kasjay ginikat na ba si kwan ukitan na. Edi kita ang kitaem ko na impakita na nagbiit nagpintas di panang kwan na. Edi kita dito nga iyok ukit na nga jerupan ni Apo Jesus. Nagmayat di panangaramid na bunang lagi igen na awam pay ti gamit na nga tatta ko man di mo adu dagitay ko dagitay agturturno agukit ke talaga jay ko ma inukitan na hindi ko ka nikitaem ko na nagmayat dinawat ko di jay inigganak inkabkabil ko jay lamisaan ko aging gana nga naggaridwar kami ijay seminaryo naglaing lakad jay panangalan na jay detay side nga rupa ni nakaside ko mga rupa ni Apo Jesus, haan nga eksakto nga nakasango, medyo pasay, ijay nakakabil, ijay ayan ti puted ti sanga ti saleng. Kakuna na di jay, ngamin, di may amuyod ta, malagip tayo ta, ipugaw kay so dati nalaing nga agukit, di mat. Tagalog, paglililok, kunanan sa di jay. In English, carving. Oh, damo na bati nga sa English ko ah. Kanalaing nagmayat. Kakungkunak, aging gana tatapang panunutag. Un matkas jeti biag tayo,
Idi aramiden na jay rupa ni Apo Jesus. Adu ati matinag nga sangkap, sangkap. Antay sa magkakaawatan. Masapol ang ikatan na dagitayhaan nga importante tapno agminar jay agong ni Apo Jesus, di mata ni Apo Jesus, di rupa ni Apo Jesus. Gets nyo? Kakas jay matibiyag tayo. Ti panangukit ti biyag tayo, masapol nga palubusam ni Apo Diyos nga mangikat kadagitay nga importante tapno agminar ni Apo Diyos iti biyag tayo. Sapol? Haan nga agminar, kala ko haan na nga inikat na gaya daddo mga pasit na di panangukit na, di jay sangat isaleng, haan ko mga nagplastar di rupa ni Apo Jesus. Kada tayo met, itibiyag tayo kakabsat, naparswa ka na imbag, naparswa ka alangan ni Apo Diyos. Ngam no ado tinakasulat, no ado nakatapal nga sangkap itibiyag mo, haan nga agminar ni Apo Jesus itibiyag mo. Iso nga palubusam ni Apo Diyos nga ukitin na, kirkiran na ikatin na dagitay hang importante itibiyag mo. Anya dagitay hang importante itibiyag tayo. Tapno agbalin tayo nga karuprupa, kalanglangan ni Apo Diyos. Dahiti ibanghelyo tayo, nagmayat, anya ti kunana ni. Imbaunda dagiti pariseyo nang ibaunda ti pasurot da agraman Herodiano nga kunada kinunada ammumi nga saan ka agululbod sinubok da jelaing niya po Jesus isurom ti podno maipapan ti pagayatan ti Dios di mo pakaringguran no anya ti kuna ti tao king kataawan ti idom dumam nagdagsen datayo no dadduma adot nakasulat iti biag tayo nga haan tayo nga maukitan apaya ti umuna nga panunutan tayo no dadduma dayjay ibaga ti tao kada tayo 90% ti Pilipino agbibiyag according to others expectation, right? Isugarod nga conscious ka itakiday mo, conscious ka ita lipstick mo, conscious ka itabag mo, agterno nga tatibado, naladaw ka, misan nagado ta pilyam ta, ti pampanunutan, di ibaga dagi jay, managuyaw nga, kaabay mo, kitamta kaabay mo, kita mo no sinukan niya da. Di magkasjay tayo, pakarikutan tayo launay, ti ibaga ti sa balikan niya tayo, haan? Oy, maawatan dak? Ti Pilipino, ti sakit tayo. Oy, Pilipino lati managuyaw. Rumrumor ka pailaang ka. Sigurado, no managuyaw ka, conscious ka mat. Di mat? Baka bangking. Apay nga pakarikutan tabuok mo ngamin, iso matikit kitaem. Iso nga no daduma, no sobra di ko kay conscious tayo launa yun, si kamat, pampanunuto mon, anya na ganan, tumarayak sa kapitan. Ure awang pinararamida, masakalag parang mo tata eleksyon, sa larong martangipon mo tata pa nagbobotos. Di man nga tawon nga panagbobotos, nakamirduot ka nga daytay kasla kala ampo ngam tatangga iso nga jak agisam-isam no ko ta baka ibotos dak kaya nadaduma agserbiak nga ta ngam sigurado maabakak apaya adda bayas mo nga minan di bayas tayo gaputi ko na ti dadduma no kadawyan na di ko na ti dadduma pagbibiyagan tayon haan tayo makapagserbi ana sayaat haan nga agaranaar tarupam tarupa ni Apo Dios di tarupam adda bayas mo anya pa dagiti rumbeng mais number 1 bayas dayta nya nagserbi ka awan dagita among dabanda na ti abagatan andak nga kayat dagita apaya markado dan bayas dayjay uray dayta relationship tayo pamilya agasawa adda bayas mo kin nila kay mo awan narigat nga patyen daytan apo apaya adda bahid nan masapol nga pakirkiram palubusam ni Apo Dios nga ukitan na
tabtaban na, di jay haan nga importante iti biyag mo, tapno agminar ni Apo Diyos, di tabiyag mo. Kano daduma ka, ado ti kasjay tayo. Halimbawa, relationship ti pampamilya, relationship ti panagkakaaruba. Speaking of pamilya, naglaka nga ibaga, ti pagkapsutan ti daduma nga pamilyahan. Katikunak mat, sakbay mo nga, sakbay ka nga apan makibiyang, ti pamilya ti daduma, simpaem nga umuna ta pamilyam. Urnusem. Taawan ti karbingam nga mapan bumibibiyang, ti biyag ti sabali, pamilya ti sabali, no si ka nga mismo, hamo na urnos, ibukod mo nga. Pamilya. Apo, no nasimpa ta pamilyam, no nasaya at ta pamilyam, tumaray ka, ure hangkag kamkampanya, kayat da ka. No da kay to lang agkakabsat, agkakasinsin, agkakaaruba, ay Diyos ko, adda kanupay tumaray a kapitan, di pa ibutos ni baka na, nyala day tama. Piling kapitanan, di na pa ibutos nila kay na. Akala ko na day dyan, sakbay ka nga makibiyang iti pamilya ti sabali, urnusum pa'y tabukod mo a pamilya, tapno adu ti mamatihan. Kada tayo kami no daduma ka, akala ko agap apply di anak ko, Father, ngamjak ibagbaga, apaya, baka ka no, madinay, kakababain, inya, bibibiyang dagita kabain mo. Sino tayo agtartarigagay nga, agaplay, hanga si ka, hanga di anak mo. Kababain apo na nga makaruwar di anak ko, iti board exam na, ikararagaman, ipakararag mo, apo kababain. Anya, bibiyang dagita tattao nga man nakibiyang. Kasi kay tinagrigat, sika nagpabasa, as long as aramiden na amin nga kabailan na, no hampay la para kanya na, hamo pa karikutan ti ibagada, right? Apay, dayain tulong da kita, barbaridad nga kaaruban mo, iti pa nagbasa, nakaawam mo. Ti adda karbangan na nga mangibaga, kaya di nagrigrigat nga nagpabasa, di nagrigrigat nga nag-exam, isudat adda karbangan na, may papandata, apan nakarawar, apay nga ti expectation mo, ti daduma, di pampanunutan. Kiso ti ko na, aramidam lata, pamilyam da ita, relationship. Kano kas ti panunot tayo, kas ano nga rod nga agaranaar ni Apo Diyos itibiyag tayo. Kunana di yan, dahil kunana, awan bibibiyang mo niya tibaga ti daduma, basically kas jay kuma. Tirigat na, nga rod nga kunak nga ulitan, agrubrubwat ka nga umay makimisa, mga di parakin Apo Diyos taropa, anya mo ti pampanunutem, tapno mapasikatam mo di ka aroba. No, anya makuna di ka abay mo. Maya nga tatibang banglok. Aguyot ka lang arudan, imbuyat mo pa ilaad, adaga garod nga masail ta agong mo gunggunam. Expectation, may kadwa, kunana dito, si idi sinubok da niya, kitaak man ta coin nga pagbuisyo, kunan ni Apo Isos, impakita da, nga nakita na, inya ti akin ladawan, ni emperador. Itedyo ti emperador, ti kuko ti emperador, itedyo ti Diyos, ti kuko ti Diyos. Ti pampanunutin da dagiti tattao nga naibaon nga mangsubok ken ni Apo Isos kabailan da jay bilag ti turay ni emperador kaya na nga idaulwan ti lubong mga abak. Ti maibagbaga ni Apo Isos even the power of the emperador naggapukin ni Apo Diyos. Iso nga ko na ited mo kini ti Diyos ti ko ka ti Diyos no panunutin na ko ma no nalaing ko ma daytoy uray di jay panangidaulo isugarod nga, uray ijay talent, ijay gift. Nagmayat nga ro ijay ng kitikit ti sangati salang nga rupa ni Apo Diyos apaya. Inusar na ijay talent ng agukit, ti pa'y rimwar, ti pa'y inuran na rupa ni Apo Diyos. Haan? Kada tayo, dayta, naparaburang ka ti adal. Adda trabahom permanente, nag-retire ka pa yan. Adda business mo, nagsayaat, kabailang ti agtrabaho iti talon, nalawat at talunam. Uray kadagitoy nga sagot,
masapul kuma, nga haan nga agsina, di pa nagtrabaho, kin para kin ni Apo Diyos. Kadagitoy kuma pa nagtrabaho tayo, kadagitoy, agaranaar kuma, jerupa ni Apo Diyos. Haam mo ang pagtangsit nga, kala ko ma dayto emperador ka, na ipagarup na nga bagi na dayjayon pa nagturayan, kung nadagiti tao nga kuko na di pa nagturayan, nga haam nga rumor niya po Diyosen, kamali. Iso nga no, nangabak ka nga kapitan, haan ang agsina di kinakapitan mo, nga di pa nagserbim kini. Apo Diyos. Haan nga mabaling nga agsina ta kinamayor mo, kinakagawan mo, agramang kinatanod mo. Iti pa nagserbim kini agaranaar ay ijay tirupa ni Apo Dios. Ngam ko na tayo nga ulitin no sobyanan tayo dati ibagbaga tayo sala gamin agaranaar tirupa ni Apo Dios iji pa nagserbi tayo iji biyag tayo no ipalubusam isuna nga mangukit. Palubusam isuna nga mang design ta biyag mo. No ibaga na nga madi, ikarigatam nga ikaten tamadi garot. No ibaga na nga nakayat, ikarigatam nga liklikan, tanagarot kayat. Kunak garot nga ulit-ulitan, sakbay na ka nga tikapan tidakdakkel amuyo titikap. Sakbay na ka nga tikapan tidakdakkel palubusam nga ukiten na ti basi-basitan. Kas ano nga tikapan na tabiyag tayo? Apo, yes, at the peak of your career, nagpigsa ka. Ala, no mabalin mo di income mo, pangato. At the peak of your career, panawon pa naggagapas, Father, gagot, awang problema, bilag. Kakaisuna nga nasir na at Father, awang problema, dimpay pag inanaan tabagi mo. Masaksakitan, dimpay ko ang gapulat igagag mo, tikapan na katakitaam. Ilakom amin nga irik mo pagpaagas mo taapaya high blood Father diabetes di mo pinaginana at double job nagagatla una yun ije career na tikapan na ka mamaminsan na nga tikapan dayta savings mo yad adayom apo baka mapanpay ije agas no kin ni doktor tikapan nang idakdakkel no hamo nga paukitan basi-basit kayat na nga sa uwan tunggal every now and then i-check palpalubusan i-correct ken ni Apo Dios taagar aranaar amin nga trabaho tay kuma uray no kina emperador kasla daytoy amin nga obraen tayo agminminar kumalatta jay rupa ni Apo Dios uri ka di pamilya tayo tay kunakon no naurnos ta pamilya, nasaya at ta pamilya, makadiyos day ta pamilya, mariri na ti tattao nga adda ni Apo Diyos ta pamilya, uri hangkang agkampanya na nga bakan. Uri agtambli-tambling ka mat, uri gatangam pa'y ti butos dala kita inkarida, tatubay ito nga pa mo impasango, no talaga nga handa ka nga pa narigat. Kasi mo lati biyag tayo. Isugurod nga, ijay unag ti balay. Agminminar ka di jay langan ni Apo Diyos no nagado nga sangkap nagado pa ila ang tiip katen natap no malasin nga adda ni Apo Diyos di jay pagtatrabahuan tayo agar anaraar ka di tiri na jay ni Apo Diyos jay ramid tayo nga mariri nada ka di nga adda ni Apo Diyos uri sa dino ti papapanan tayo iso nga ti sekreto na dahi ti kakabsat nga kungkunana, tapno hantay marikutan na niya ti ibagada, ikatanda iti bayas, palubusan ni Apo Diyos nga mangukit, mangkirkir kadagitihan nga importante iti biyag tayo. No mapalubusan tayo dayta, dagiti tattao mariri-nada nga ni Apo Diyos kada tayo. Uray sa din no pagserserbiyan tayo, mariri-nada ni Apo Diyos kada tayo. Iji opening prayer tayo, inya ti kunana, sapay kumata ti puso mi, makapagserbi kami, iti amin a puso mi kingka, dayati kunana. Sa dinuman nga anggulo, dayati kuma panagserbi tayo, ni Apo Diyos ti agminminar, ni Apo Diyos ti agrangrang-rang. Narigat nga perfekan ta, nakapsot tayo, nga mabalin nga aramiden. Narigat nga maala nga 100% ko na tayo nga mabaling ikarkarigatan at arigagayan nga aramidan. Katatapay laang ako palubusan tayo nya dagi jay. Bias di pamilya, relationship, panagkakadwa.
Dagitayhan nga nasaya at nga relasyon, pakirkira mo, dalusamon, agan anaraaren. Ang basic nga pakakitaan data, ulitin tayo, no makibibibiyang kat sa bali a pamilya, ka mga maorno, kayat na nga sa uwan, nagulo, nasipnget, Jerupa ni Apo Diyos King ka. Narigat nga agbarang, Jerupa ni Apo Diyos King ka. So, garot ti karit na. Kala na gajay, buyaan nyo dajay mayap upload nga videos tayo, kung dito simbaan tayo. Ado na gitay mapan makibibiya. Ngala, day tangapadi, kung kunadan tama. Adan sa mo, mulmulpit na, kung kunada. Kuna mo, sakbay yung amin nga, sakbay ka gamin nga bumiyang, agaramid kay mati, panursuro yung i-upload yun, baka pagadalan ti tattao. Linabanan mo, dagiti agbuy-buya kada tayo. Awan bibiyang mo, idta kay pandamat apaanan. Bayan nyo, takasta nga talaga, nohang ka nga stable, nohan nga sigurado di jay pusom, kindi jay pamatim iti pamilya, mapangka makibiyang ti sabali. Numayat ti taray na ti pamilya, karuprupa ni Apo Diyos, hamo masango ti apan bumyang iti sabali. Kas ti awis na, kanya ti kang runaan, ti step na umuna, lubusab ni Apo Diyos nga ukitan na, kirkiran na ti biyag mo. No, adda dagiti hanga may bagay, palubusam nga ikatin na. Maikadwa, no, stable day ta, no, agrang-rang-rang ni Apo Diyos, hamo masangot ti mapanbumyang ti sabali. Haan nga dagiti pagkapsutan ti tunggal tao, ti inkabirbirukan. Agserserbi ka nga awan bayas na, ni Apo Isos kunada ka, agserserbi ka nga awan ti idumdumam. Agsasao ka na saya at nga awan ti idumdumam, awan ti bayas na apulos day. Katata ti panagbiag tayo, tartari gagayan tayo, amin kayo mat, adaya pamilya mo nga. Adaya pamilya dito nga han nga agtarigagay nga agbalin nga nasayaat. Api adda pamilya dito nga agtarigagay nga agbalin nga dakes ti pamilya na. Oh, adda awan. Awan nga talaga. Nakapsot tayo lang amin. Ngum tartarigagayan tayo amin. Awan ti mayat nga, dahito ito anak ko kahanto nga agbalay git panagbiag na, sino ka nga naganak nga rod? Kayat tay amin. Ngam di nga rod ti ko na tayo, masapol alawagan tayo. Nakapukos, agmin minar ni Apo Diyos, nakirkiran, awan ti bayas na, naukit nga nasayaat, awan ti tikap-tikap na, nasayaat di pan nakaaramid na, no dayjay ti klase ti pamilya, agaranaar ni Apo Diyos, balay gia, bendisyon tilak amon na. No dayjay ti agmin minar iti pamilya, awan dua-dua at tumaawagan tayo ang kukwa na. Ala kakabsat, tarigagayan nga pasanton di puso, di pamilya. No, dapay la dagiti basit nga mangsulsulat di jay bayas kada masapol nga maukitan iti biyag tayo, palubusan tayo ni Apo Diyos. Isu na ti best artist tayo. Isu na ti the best painter, the best sculptor, isu na ti the best nga manglililok, mangukit iti biyag tayo. No italag tayo king kwa na inuten na simpaan ti biyag tayo. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarsuay ti langit kandaga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo, an Jesucristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtawag ti ama, ti sakbay ti amin na tiyempo, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulo ka naggapo sa dilangit, ket nangalay iti bagina, iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin. Kastamet anaylan sa iti krus, kapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuog ket naitanen. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarayan na dinto agpatingga. Mamatiak met ti Espiritu Santo,
nga apo ken mangmangted iti biag, iso agtaw iti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propeta. Mamatiak mo ti iglesia amay maysa, Santa Katolika ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbaso, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat intay umararaw iti ama tayo ana ilangitan, akanayon amang banbantay kadatayo iti salinong ti payakna, kas gimong dagiti nabunyagan ken Kristo idatagtay ken kuana dagiti panggep tayo, tapno ipaay na kuma sigon ti kasapulan tayo, iti tunggal panggep kuna tayo, apo pakirano den nakam iti gloriam. Ikarkararagan tayo ti simbaan ay naisaknap iti sangalubungan, ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi. Agtultuloy kumat inspirasyon ti Espiritu Santo kadakwada ang mangiwaragawag ti Ebanghelyo. Pumararag tayo iti Apo. Ikarkararagan tayo iti panagkaykaysa dagiti amin a pagilyan. Ipamatmat kumat ti Apo ti dayagna, ket maidaydayaw tinagan na, tapno agari ti kapya ti sangalubungan. Pumararag tayo iti Apo. Ikarkararagan tayo dagiti saan ang makaammo iti Diyos. Maluktan kuma dagiti panunot da, nga mga ammo ken kuana, tapno masursuro da ti agserbi iti Apo, ken iti padada a tao. Pumararag tayo iti Apo. Ikarkararagan tayo dagiti naayat nga agbolontaryo at tumulong iti simbaan. Ikaisada kuma dagiti ganwat da, tapno makapagserbida asireregta ken napuanam nama, tigunguna nga ited ti Apo kadakwada. Pumararag tayo iti Apo. Ikarkararagan tayo met dagiti napanen iti sabali a biag a napateg kada tayo. Taadada kuman amang mangikanta dagiti pagdaydayaw iti agnanayon a pagarian. Pumararag tayo iti Apo. Agulimet tayo, intay met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, dumawdawat ti panay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo pakiranoden nakam iti gloriam. O Diyos kitain nakam kad at taom nga agbibiyag iti buteng ken panagduadua. Masursuro mi kuma akanayon ti mangkita ken mangbigbig ken ka iti aginaldaw a panagbiag mi, tapno kanayon met a maidaydayaw tinagan mo. Dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Amin o Apo, ngayon sagot mo, nambay ken rigat, wen amin ko, umay ko hinadon, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko, inaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman
magiging dara. Bunga ti bandog eling etmi idatun mit altar anap man sudi amin karagsak lanin hindi igay sa migin ka o Diyos nga bumi itiday ruyami sa pagyangan apoy awat minarupo adadong Sabay Amin umaong kain sa puto nam ay gentrika amin ko umay ko inanon gen ka Diyos ko kas pagyaman ko inaimbag ko itiday ruyami sa pagyaman apoy awat minarupo adadon sabay matatabaigarian nga umawat ibagigin dara. Bunga ti bandog etni idarong mit altar anapan sudi amin naragsak lanin hindi igay sa migin ka o Diyos nga kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ya po awatin ako marawi tayo daton karagitay imam. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo itinaragsak anakem idaton memetlaeng ken kadagiti imparabor mo dalusan na kam kadta grasyam babaen daytoy sakripisyo arambakan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Sa kumama Itag-ayo dagita puspuso yo. adadan sa tag-ay apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kariga trombay. Pudno unay amay ikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios takas taunay iti panangay ayat mo iti lubong tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan ket kinayat mo a makipagbiag a mayasping kada kami malaksid iti panagbasol iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi gapo iti kinatudyo na maisubli damet laeng kada kami anansata makidanggay kami kadagiti angheles ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Diyos dagiti amin a baswa, ti langit ken dagan apnoda, iti pakaidaydayawang, iti kangatwa madaydayaw ti umay
na iti kangatwa. Podno unay Apo abiig ka kinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta Espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tada ito'y ti bagik, isu amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbashol, aramidan nyo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagunga, salaka manubuti sa ngalubunga inakamin salaka manubuti sa ngalubunga. Iti nga rod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami makirano di ti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parairayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami, aramidam kuma, ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kam to, ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Hesukristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen.
Intay umararaw iti Ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami, adat sa dilangit, madaydayaw kuma, tinagan mo, dumteng kuma, di pagaryam matungpal kuma, tinagem mo, dito'y daga, akas sa dilangit. Idem kadaka, ti aldaw ito, ti kanen mi, iti pati na yung aldaw, pakawanem me, ti basul mi akas me, pamakawan mi, ti basul dagiti nakabasul kada kami, di na kami baybayan no mandugot ti suli suket salakan nakam ketiti dakes. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng ngeti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, ti agnanayon na dinto O agsada. Apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapukan niya, taytad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Kapya. Cordero de Dios, amang punas basbas Adtoy ni Apo Hesus, atoy ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana.
Apo jak may karingaw may kakanyak, ngam ti may sala nga sa mapaimbag ton to'y kararo. Apo sikat ibileg mi, apo sikat isilaw mi, di kamay karing at serbi, apo sikat igamang mi. Kas may sa abangan, di namili naramid di dagat. Kasta tayong agserbi di Apo narugo, narasin narugo. Apo sikat ibileg mi, apo sikat isilaw mi, di kamay karing agserbi, apo sikat igamang mi. Gemday taabangan, numan pa'y naramid di dagat. Ngubalubusan ti Diyos, grasya na di maibos, di banga agbalin na bagnos. Apo sikat ibileg mi, apo sikat isilaw mi, di kamay karing agserbi, apo sikat igamang mi. Kas may sa abangan, di namili naramid di dagat. Kasta tayong agserbi di Apo narugo, narasin narugo. Tumangadak ken Apo, ken iepkas ko to'y arararaw ko, itaasim ken ayan, tumangadak ken Apo, ken iepkas ko to'y arararaw ko, itaasim ken ayan mo. Nangidalik to'y aso ko, ngarut o Diyos abungin ka, dinakdawaten dahil to'y anipin mo lang, in
Kumararag tayo. Aramidam kadapo tati masansan apan nakiranod mi ti sagrada a Eukaristya agbanag apagimbagan mi ket isuro nati umiso apan nangaramat mi kadagiti banbanag ana indagaan ket ipaypayso mga ipateg dagiti na ilangitan gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumamit. Agdumog tayo tawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Bendisyonan na kayo kumati Diyos kat aywanan na kayo. Amen. Pagranyagen kumati Diyos tilangan na kada kayo kat kaasyan na kayo. Amen. Iparang kumati Diyos tirupan na kada kayo kat ited na kada kayo ti kapyana. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mangagnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasin ti na Santo na Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Aldaw panagyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Diyos tayo kenayat, atong aldaw di naglawas Kanya.